Mae cyfres y Beibl yn cyfres newydd i chi a'ch eglwys mynd trwy stori fawr y Beibl a'ch gilydd. Dros 7 sesiwn fyddwn ni'n dod i ddeall stori fawr y Beibl yn well, a hefyd gweld sut mae'n gwneud synnwyr o'n bywydau ni wrth i ni chwilio am heddwch, am gariad a obaith mewn byd brysur a chymleth. Mae'r pecyn da ni'n ei gynnwys yn becyn cynhwysfawr a mae'n llawn adnoddau gwahanol a mae croeso i chi defnyddio nhw fel sy'n siwtio eich eglwys chi. Mi fydd sgyrsiau ar gael i chi wedi recordio yng Nghapel Caersalem yn Caernarfon. Mae croeso i chi ddefnyddio ffilmiau yna yn eich cyfarfod chi, neu ei defnyddio nhw i ysbrydoli neges eich hunain. Hefyd, mae yna ffilmiau fer i chi wylio fel grŵp bach yng nghanol yr wythnos a cwestiynau trafod i fynd hefo nhw. Mae yna ffilmiau tystiolaeth wedi'w recordio o bywydau pobl heddiw yma yng Nghymru sydd wedi'w cyffwrdd gan stori mawr y Beibl. Yn ogystal â hynna, mae yna ffilmiau fer creadigol wedi'w paratoi i chi a'ch eglwys meddwl yn ddyfnach am y cwestiynau mawr yma. A gwaith plant ieuenctid wedi'w paratoi sy'n addas ar gyfer eich ysgolion Sul, clybiau ieuenctid a hefyd yn addas fel rhan o gwricwlwm addysg grefyddol yr ysgol. Mae stori bywyd yn un llawn cwestiynau, a mae'r angen yna am stori gwell i drystio ynddo ac i fyw allan ohono i weld yn fwy nag erioed heddiw. Felly pam ddim rhoi gynnig ar cyfres y Beibl a gweld yn yr hen stori fod yna ysbryd a bywyd a pwrpas newydd i'w gael heddiw yma. Felly dewch ar y daith efo ni.